Ini umurnya udah 6 bulan dia. 6 bulan. Apa Iya. keluhannya? Mau divaksin. Vaksin. Iya. Makannya bagus. Makannya bagus sih. Belum pernah vaksin? Belum. Udah berapa hari di rumah? Dari Juli sampai sekarang. Soalnya kan dibawain om saya dari Bandung ya. Makan oke. Beraknya juga bagus ya. Beraknya sering ya, bagus. Di rumah dijaga. Hmm. Belum pernah vaksin. Udah dikasih obat cacing juga sih. Terus takut ya? Lu berdarah? Sabar ya? Iya, sabar. Guntingnya apa? Kukunya emang masih panjang belum digunting? Kalau bawa kucing ke dokter, bawa kandang. Bawa kandang ada sih di mobil. Bawa keluar karena kucing itu kalau ngomong suara jempol Takut ya? takut dia, kasihan, stres sepanjang Gitu dia ya, Dok? nunggu dia stres. Masukkan di kanan, ntar dia ngumpet di kanan itu dia merasa lebih nyaman. Pantesan deh tadi dia kayaknya stres banget. Iya, kasihan loh. Deg-degan ya? Bawa kandang kalau perlu ditutupin sedikit, jadi ada tempat yang Oh, ngumpet gitu. iya iya iya. Terus? Gak takut ya? Kalau ada kutu nggak boleh vaksin ya dok? Kemarin sih udah aku kasih kalung kutu ya. Iya. Terus nanti juga mau dikasih apa namanya detik, obat detik gitu ke dia, tapi belum sempet saya suntikin. Setelah vaksin aja dok. Jangan langsung ya, seminggu dulu. Oh seminggu. Kalau udah gabung nanti masalah. Korek dulu ya kupingnya ya, dibersihin dulu ya. Kalau bulunya rontok itu kenapa biasanya? Biasa bisa shedding ganti bulu, atau bisa dia punya problem di kulitnya. Itu juga bisa bikin bulunya rontok. Alergi ya? Alergi gitu. Ganti bulu juga bisa. Ganti bulu juga bisa. Ini sih bulunya makin lebat sih. Bagus bulunya. Kemarin sempat dimaling ini, sempat diambil orang, dibalikin lagi udah 2 minggu dibalikin lagi. Orang yang ambil balikin dan Kayaknya nggak bisa ngurusnya. Dibalikin lagi udah kurus banget. Aduh, saya kasihan kan. sudah milik ya. Langsung saya kasih makan, saya kasih minum, susu, balik lagi gendut lagi. Ini vaksin nggak boleh mandi 1 minggu. Bulan depan diulang lagi vaksinnya ya. Bulan depan diulang lagi ya, dok? Kita 3 kali. 3 kali. Sekarang bulan depan mau bulan depan lagi. Januari. Januari. Jadi ini vaksin apa ini? Velin apa rabies sekarang? Velocel. Oh, Velocel. Velocel 4. Nanti bulan depan ulang lagi Velocel 4. Terakhir baru rabies. Rabies terakhir ya. Jadi rabiesnya Januari. Aduh, lagi diguntingin ya kukunya, enak ya. Enak ya. Kukunya diguntingin ya. Iya, kasihan banget. Kayaknya rescue deh tadi, anjing yang di luar itu rescue. Orang lemes begitu. Kotor lagi ya kan? Kayaknya rescue. Suntik ya. Pinter. Nggak ngelawan.
Ada vitamin apa di rumah? Vitamin sih belum dikasih apa-apa sih saya. Kasih vitamin, kasih dari vaksin, dengan vitamin biar lebih aman. Iya. Kok bengong sih? Kok anteng sih? Nanti nyuapin vaksin, nyuapin Vitamin? ini ya. Ada apa? Kali kasih ini 2,5. Harus sekali aja 2,5 cc.